Godzilla x Kong The New Empire filmi için yeni bir fragman yayınlandı ve fragmanda birçok yeni detay ortaya çıktı. İlk fragmanın aksine çok daha kapsamlı ve etkileyici bir fragman olduğunu dün hazırladığım ön inceleme videosunda sizlere söylemiştim. Ancak fragmanda o kadar çok yeni sahne vardı ki filmle ilgili beklenenden çok daha fazlasını alacağımız kesinleşmiş oldu. Artık hazırsanız fragmanla ilgili gördüğümüz tüm detaylardan bahsedeceğim. Ancak hemen öncesinde eğer kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Time those two met up, it was almost the end of Kong. They don't have to like each other. They just have to work together. Fragmanın Türkçe altyazılı hali hala yayınlanmadığı için fragmanda neler söylendiğinden başlamak istiyorum. Zaten insan sahneleri bu film için gerçekten yeterli uzunlukta olacak gibi görünüyor. Eski filmlerde olduğu gibi artık hikaye insanlar etrafında değil daha çok canavarlar etrafında dönecek. Söylenenlere göre Titanlar doğanın koruyucularıydı. Zaten Titanlar gittikleri her yere hayat veren ve besleyici radyasyon yayan varlıklardı. Bununla birlikte Godzilla gibiler insanlarla Titanların dünyalarını ayırıyorlardı. Ayrıca büyük maymunların yani Kong'un kabilesinin de insanları koruduğunu söylüyorlar. Monarch ekibi Halaworth'ta yaptığı çalışmalar sırasında sismik radyasyon sinyalleri almaya başlıyor ve ekip olarak keşfe çıkıyorlar. Ayrıca yaptıkları bu keşif sırasında yanlarında Kong'un da olmasını istiyorlar. Monarch'ın açılıp kapanan Halaworth tünelleri geliştirdiğini görüyoruz. Muhtemelen Godzilla x Kong filminden bu yana Halaworth'ten dünyaya yeni titanlar gelmesin diye bütün geçiş noktalarını kapatmışlar. Ve aralarından sadece bir tanesini manyetik bir alan oluşturup açılacak şekilde bırakmışlar. Monarch birlikte çıktıkları görev sırasında Suko adındaki bu küçük Kong'la tanışıyorlar. Godzilla vs. Kong filminde Gia, Halaworth içerisinde Kong'un türünden başkaları olabileceğini söylemişti ve Kong'a umut vermişti. Bu yüzden şimdi aslında Gia ve yanındakiler sözlerini tutmuş gibi görünüyor. Suko, Kong'la tanıştıktan sonra onu kendi kabilesinin yanına götürüyor. Ancak bu maymunların hiç şansı yok çünkü hepsi Scar King'in kölesi olmuş durumda. Başlangıçta Kong ve Scar King arasında bir karşılaşma izliyoruz. Scar King üstünlük kurmuş gibi gözükse de aslında Kong'un bu maçı alacağını düşünüyorum. Hatta sonrasında Scar King ve diğer maymunlar Kong'u durdurması için Shimu'yu uyandıracak gibi görünüyor. Shimu bu fragmanın birkaç farklı sahnesinde gösterilmiş olsa da tam yüzünü sadece figürlerin arkasında göstermişlerdi. Biliyorsunuz ki bana daha önce Shimu'yu gösterdiğim için ihtar atmışlardı. Bu yüzden sizlere gösteremiyorum ama Shimu Godzilla'nın türünden çok güçlü bir titandı. Atomik nefeslerine buz nefesine sahipti ve buz nefesi sayesinde bütün dünyayı donduracak ve buzul çağına sokacak kadar güçlüydü. Zaten sahneye baktığımızda Kong'un ona karşı hiçbir şansı olmadığını görüyoruz. Hatta Kong korkudan gözlerini büyütüyor. Biliyorsunuz ki normal şartlarda Kong korkusuz bir karakter ve asla hiçbir mücadeleden kaçmaz. Yani Kong'un korkusuz olduğuna sürekli göndermeler yapıyorlardı ve kaybedeceğini bildiği halde hala ayağa kalkmaya cesaret ediyordu. Ancak bu sahnede Kong bile korktuysa Shimu gerçekten çok büyük ve güçlü olacak demektir. Kong'un elinde Gojira'ların sırt plakalarından yapılan bir balta olmasına rağmen Shimu'nun buz nefesine karşı koyamıyor tabii ki. Tahminen bu sahnede Kong savaş baltasını kaybedecek. Muhtemelen Kong Shimu'yu ilk defa gördüğünde onun da Godzilla gibi atomik nefesi olacağını düşündü. Hatta bu yüzden baltasıyla kendini savunmaya ve enerjiyi emmeye çalışsa da bunu başaramadı. Ayrıca bu sahnede Shimu Kong'un kolunu da donduruyor ve bu yüzden Kong'un kolu çok büyük bir hasar alıyordu. Her ne kadar Kong ölüme terk edilmiş olsa da tam anlamıyla hayatını kaybetmiyor tabii ki. Ancak Scar King'de olan dövüşü sırasında köpek dişlerinden birini kaybetmiş durumda. Hatta fragmanın pek çok sahnesinde dişinin metal olduğunu görüyoruz. Monarch Kong'u bulduktan sonra Scar King ve Shimu'yu durdurması için onu yeniden toparlamaya çalışıyor. Ancak Kong'un hem Shimu hem de Scar King'le yüzleşmesinin imkansız olduğunu çok iyi biliyorlar. Ayrıca Scar King tek başına değil tabii ki. Scar King'in maymunlardan oluşan kocaman bir ordusu var. Her ne kadar Kong en büyük silahını kaybetmiş olsa da Mechagodzilla'dan alınan silahlar sayesinde Kong'a yeni bir eldiven geliştiriyorlar. Bu eldiven Kong'a elektrik güçleri verdiği gibi Kong'un da eldivene güç vermesi mümkündür. Çünkü sahnelerin devamında Kong Scar King'de olan dövüşü sırasında çok dehşet patlamalar oluşturuyordu. Eldivenin sahip olduğu güçler sayesinde Kong gerçekten çok yıkıcı miktarda enerjiler üretiyordu. Yani böylesi bir güç kaynağı eldivenin Kong'dan aldığı enerjiden kaynaklı olabilir. Bununla birlikte Kong sanki bir gözünü de kaybedecek gibi görünüyor. Final dövüşünde ise Suko'nun Kong'a yardım ettiğini gösteriyorlar. Ancak Scar King kendi çocuğu olmasına rağmen Suko'ya da çok sert vuruyor. Ama en nihayetinde Kong intikamını alacak ve Scar King'in dişlerinden birini parçalayacak. Hikayenin Kong'u ilgilendiren kısmı bu kadar gibi gözükse de Godzilla kısımları hem çok fazla hem de çok daha fazla etkileyici gözüküyor. Godzilla yeryüzüne çıkan titanlarla savaşırken hem Roma'da hem de pek çok farklı ülkede gözüküyor.
Sizlere bu film içerisinde Godzilla'nın birçok farklı titanla savaşacağını söylemiştim. Ve bu sahneye baktığımızda Godzilla en çok beklenen formlarından birine ulaşmış gibi gözüküyor. Hatırlarsanız 2021 yılında sizlere bir teoriden bahsetmiştim. Termonükleer Godzilla'da olduğu gibi normal formundaki Godzilla'nın da sırt plakalarından atomik patlamalar oluşturabileceğini söylemiştim. Eğer Kong'un savaş baltası fazla enerjiyle yüklendiğinde patlıyorsa o zaman aynı şeyi Godzilla da yapabilir. Ve gördüğümüz kadarıyla termonükleer Godzilla'nın sahip olduğu güçleri Godzilla normal formundayken de kullanıyor. Zaten burada Godzilla bir nükleer enerji santralinin yanında gözüküyor. Muhtemelen hikayenin başında bu nükleer santrale saldıran bir titan ortaya çıktı. Bu titansa tahminen Tiamat ya da Emhyuluk olabilir. Çünkü Tiamat'ın elektrik güçleri vardı ve gökyüzünü manipüle edebiliyordu. Tiamat ve diğer bahsettiğim titanların beslenmek için radyasyon kaynakları aradığını çok iyi biliyoruz. Ve Godzilla onları durdurmak isterken yine çok yüklü miktarda enerji emiyor ve artık vücudu evrimleşmesi gerektiğini düşünüyor. Çünkü filmin bu sahnesinde Godzilla'nın radyasyon emme kapasitesi yükseldiği için fazla enerjiyi dışarıya atmak zorunda kalıyor. Bu durumu engellemek içinse büyümesi ve gelişmesi gerekiyor. Filmin devamında Godzilla evrimleşmiş olsa da hikayenin devamında yeniden Kong'la karşılaşması gerekecek. Çünkü Kong bir anda yeryüzü dünyasında yani Mısır'da gözüküyor. Filmin bu sahnesinde Kong, Halaworld tünellerini kullanarak Mısır'dan çıkış yapıyor. Bunu fark eden Godzilla ise evrimleşmiş formuyla Kong'un yanına geliyor. İkili arasında tekrardan bir rekabet olacağını ve yeniden karşılaşacaklarını çok iyi biliyorduk. Ancak Gia'nın gördüğü rüyalarda Motra'yı da gösteriyorlar. Biliyorsunuz ki Mothra canavarların kraliçesi olarak bu ikisinin kavgasını engelleyecekti. Böylece Godzilla ve Kong ikili olarak Scar King ve Shimu'ya karşı savaşacaklardı. Mısır'da Godzilla ve Kong arasında gerçekleşen savaş sona erdiğinde yeniden şehirde gerçekleşecek bir kavgaya dahil olacaklar. Bu sahneye dikkatli bir şekilde bakarsak Shimu'nun yeryüzü dünyasına çıktığını ve Scar King'le birlikte hareket ettiğini görüyoruz. Tahmin ettiğimiz gibi Godzilla ve Shimu savaşırken yan tarafta da Kong ve Scar King savaşıyorlar, hatta burada Suko'yu da görüyoruz. Scar King'in kontrol ettiği maymun ordusuna gelirsek Suko bile onlardan nefret ediyordu. Hatta muhtemelen Suko onlardan kaçarken bir tanesine kaya fırlatacak ve sonra da Kong'la karşılaşacak. Zaten burada gördüğümüz maymunların boyları Kong kadar yok ve hepsi çok küçük, bu yüzden Scar King'e meydan okuyamıyorlar. Ancak bu noktada Kong'a bakarsak her karşılaşmasında Scar King'i yenebilecek kadar güçlü bir yapıya sahip. Zaten Scar King ince bir zargana gibi gözükürken Kong'un her yeri steroid basmış bir hayvana benziyor. Biliyorsunuz ki Scar King'in en büyük silahı aslında Shimu olacak. Shimu Godzilla'nın evrimleşmiş formundan bile çok daha büyük gözüküyor. Yani her ikisinin de birbirlerini nötrleyecek kadar güçleri var. Ancak Godzilla final formundayken muhtemelen Shimu'yu yenecektir. Yani bu fragmana baktığımızda dostlar filmde bilmediğimiz daha çok fazla etken var. Film içerisinde beklemediğimiz kadar çok sayıda Titan Savaşı göreceğiz ve bu film Godzilla vs. Kong kadar basit bir film olmayacak. İnsanlar yine Godzilla'ya saldıracaklar ve artık Godzilla da onlara saldıracak. Bu savaş böyle devam ederse yakında Pacific Rim crossover yaparak Pacific Rim vs. Monsterverse bile çekebilirler. Bu arada fragmandaki sahneleri biraz daha yavaşlatarak izlediğimizde Kong ve Scar King savaşında Shimu'nun suratını ve kuyruğunu gösteriyorlar. Artık şu Titan'ı daha net gösterdikleri bir fragman gelse de onun hakkında rahatça konuşabilsek. Ancak maalesef ki o zamana kadar elimizdeki tüm yeni detaylar bunlardı dostlar. Umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Eğer gelmesini istediğiniz başka içerikler olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.